Gabe. Talanjut ma, Tulang. Talanjut ma, Amangboru. Oke, talanjut ma, Tulang. Gabe ahu nama pe lae. Na mangalean dos tulak tu hamu. I pe sian pangidoanku di laengku si Sandra dohot ibotongku. Boi do hamu ito boru Sinaga gabe boru Tumeang. Pos do rohangku alana nga marumur hamu ito lae. Na marhamulian on. Jadi nangkining ma taalap nangkining pamasumasuon sian bagas joro ni Debata. Tangi hamu lae, tangi hamu ito di hata ni amang pastor nangkining na di gereja Katolik na disuarahon tu hamu na dua. Jadi di namborungku dohot amangborungku, di ho namboru. Tulus sangkap ni rohami namborungku hasian. Elek ma ho mangelek parumaenmon. Sotung hubege namboru, adong ungutungutmu tu ahu apamu. Malo ho manganju parumaenmon. Ala molo hubereng do saleleng on, mangonomari ahu di jolomuna. Molo uranak do ibotongkon, naeng husiajaron do on. Jadi na malo do hamu manganju ibotongkon boru Sinaga on. Unang do marsogot. Mula ho sian on adong hubege angka na so suman. Tangkas diboto hamu laengku, tangkas diboto hamu amangboru. Jolma na susa do ahu. Jala ahu nama sude ibotomuna sada do. Onom hamu namborungku. Holan bapakku do tampuk ni itongmuna. Hape ampetuamu naeng sude nang on. I pe pos do rohangku. Amangborungku, saluhutna keluarga ni Simamora na di huta pe dohot na di Batam on. Nuaeng dison hami udur sude. Memang ahu do namboru amangboru utusan sian huta. Alai godang hian do hami neha na hudapothon dongan horongku, dongan tubungku, apalagi dongan sapanggoaranku sian bona pasogit. Adong do hami dua tolu. Jadi sonang so hariboan do mamereng angka tuturhon na boi manguluhon ahu di ulaonmuna on. Jadi nang pe songon on hami parronami ito. Adong do memang i titipon mangolu pe nantulangmuna. Alai tangkas ma iboto hamu siulangan mangan nama. Adong do i titipon nantulangmuna sian huta hira parompamuna annon. Songon i ma hata sian ahu, tangihon hamu, babakkon mangkatai, oloi hamu marsogot tu ulaon nari. Mauliate ma tutu, marhulahula hita mandok mauliate tu Tuhanta Debata. Parjolo ma tu hamuna ibotongku dohot laengku. Dison ro do hami manggohi gokhon dohot joujoumuna marhite gokhon ni ibotomuna on. On ma hami Situmeang na adong di Batam on. Dohot do hami marlas ni roha di las ni rohamuna i. Ndang pola godang sidohononnami tu hamuna itongku dohot laengku. Hata ni na matua mandokkon, andor halungka ma inna togutogu ni horbo, andor hatiti togutogu lombu. Pengpeng saur matua ma ho namborungku dohot laengku, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono, sai tongtong dipasupasu Tuhan. Emma tutu. Jadi dison diboan hami do ulos na ganjang. Dalannami ma on mangido tu Tuhan. Anggiat ma tutu sahat pasupasu ni Tuhan tu berenami dohot borunami. Ulos na ganjang ma on, asa anggiat ma tutu ganjang umur ni berengku dohot borungku. Ulos na hapal do tutu on, anggiat hapal angka pansarianmuna tu joloan ni ari on. Ulos sitorop rambut do on, anggiat ma tutu torop angka pomparanmuna dipasupasu Tuhan. Songon hamu ma amang parmusik lagu na girang-girang i.